Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Oras mari kita saluhuna. Selama hari Minggu mari kita. Uriani Tuhata, tapukama parminggota, perjulu kita martangyang nahoho.
Amin. Tapuji matuhata merhitel di nomor 5 ayat sara tulu. Marhite-hite guarni de bata ama, doho guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho guarni to di porbadia, atu mo palangit to tanon. Amin. Disuruh de batado anak nagabe perdengganan, taringot turusata. Hamu aliak kadongan, molosongoni dia holongi de batahita, ikodoho dohita marsia holonga sama hita. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata pargugo na suatu dosan, amanami na di benua gijang, mauliate marohanami tuho, ada lileo anak mo nasasarei tuhami, yala di palua ho hami sang gonggoman ni si Boris, upangido hami tuho, teramoti hami di bagasak katam, asa margugo hami jupa masa hasusan, dohot hagugutan. Sa marusan nami doho pangalos rami di hatam na badiyay, te perbadiay maruhan nami marhite-hite tordim, yala pamasok kami tuhang luas sugot, asa pujion nami ho di si Rodi sa leleng-leleng na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Oh
Tangiok kamu mapatit ni debata, ime siap pati paunopo doho lapatana. Pati paunopon, unak ko mamunu. Ia do lapatani odo. Iko dihabiari rohatta debata, jale kokolong rohatta di bana. Asa unak kita olo mabay sahit tunasa na mangolu. Iko roha pangoluho do rohatta, inasa na mangolu. Ima sahakna, atong rak mangidogugo mahita siya tuhata la mangulaho patina. Ale tuhat debata, tay pergugui mahami, mangulaho na obar tu patimi. Amin. Baudu marohata, tato poti marusata tu debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suatu dosan para si rohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halap pardosa na dangolon, roh tujulo niha bangsa habadiaumi, manopoti jala manganggukod dosa nami. Masay jojo tuar say hami ho marhiti-hiti pikiran, dot hata, doho pabenan nami naroai. Dakwa haulongi hami ho sir nasa roha nami, doho nasa ate-ate nami, doho nasa todi nami, doho nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubaik kami. Ibai ni tamado rimasammu jalau humammu hami tuhamatean, saliling-liling nai. Alay na mapurus mahamin waik tuasini roham na gudangi. Mangido siyan nasa roha nami, asesani dosa nami sa luhut na. Seurupi mahami paubaw roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si Pangulo hami.
Dohot ala ni guarmu da badiai. Ale Tuhan, saya sima roham dihami halak dadangolon. Amin. Kabigi mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Tongonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhite si anak kadosam. Jala nunga dilojai ho au marhite si anak kahajatomu. Au tutu, au sadiri menelesei ya kapangalosim. Ala ni hadirioku. Jala dang behu paingot-ingot akadosam. Hasangapo mari debatana di gijang. Amin. Atani debata epistel turput di mingguta sadarion, imana tarsurat, tiap pesalme 50 sada, ayat sada sahak rodia 10, tajaha ma marsika soring. Ede sia si Daud. Ucunaro panorirang sinatan manopot ibana, dung di parjolma nai betsalba. Asima roham diau, ale debata, kobar tudenggan di basam, saya sama akka pangalo sioku, kobar tugodang ni asini roham. Yes, suruh mau usian hajahatoku, kelapa yes mau usian dosaku. Ainunga huboto akka pangalo sikku, jala saya tong dososon di jolokku dosaku. Dopako sabing ahu mardosa, jalan aja situ do di matam nahu ulahun, asatung bonaro di bagasan kadohanmu, pita di bagasan panguhummu. Tongodo di bagasa kajahato doau tubuh, jala di bagasa dosa di jakut daina ngau. Ditong ni roha di bagasa do tangan lon menroham, atong pabotohon ma, abisuhan tu bagasan roha.
Saeurasi mau sia dosaku, marhite-hite sanggul, asa tunggias au, saiburi mau, asa tumaksak au sian itak. Hentai kadugeni dot las ni rohan. Asa malulupo holi akan naung inakuan. Ola nima sahakna, martua rona tumangingon hatani debata, jalan na upiokta. Amin. Tidak ko maha porsiaw tai, tona hina tidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuon si Maria, nagabe-gabia sa todi porbadia, adorak suabuan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tubanotoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, isime ibana pe mamulak sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea di todi porbadia, jala doksa da huria na badia, huria hatopan ala Kristen akan na badia, doho ia san dosa, doho diatai na madok, mulak mangulu sogot dangingi halak naung mate, doho ia ngoluan na sora suda. Amin.
Shalom. Selamat hari Minggu marihita saluhutna. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 September 2022. Partangyangan wik, ganupari Rabu pukul 10 sia wib, patu paun ni Huriata do partangyangan wik, marhite tatap muka di gereja, dohok langsung sian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asa merdohoti partangyangani di gereja manang di Bagas Tabi. Pelean Minggu, Minggu 10 September 2022 di Sude Parmingguan, pelean kolekte Minggu mula atama tapasahat di Hudulat Tabi. Dangbe tapasahat tujolo. Sude ruas ni Huriata asahot pada laton protokol kesehatan. Kunjungan pastoral Kepala Departemen Koinonia HKBP. Minggu sadarion 10 September 2022 Rodo Kepala Departemen Koinonia HKBP Padita Dr. Donald Sinaga di tonga-tonga di Parmingguan pukul 10 wib, dohot pukul 10 tolu wib. Ima kunjungan pastoral Tuhuriata HKBP Resort Rawamangun. Sude parhalado dohot ruas ni Huriata pasahat mauliate marhite kunjungan pastorali. Tatangnya koma asa pendeta Dr. Donald Sinaga di pasu-pasu jala di lehon gogo nasiat tuhata laho makobasi Huriata HKBP. Aksi donor darah Minggu 10 September 2022 pukul siawib maringanan di ruang Lukas Timoteus di Patupado aksi donor darah. Syarat dohot hatot tuan boi madi jaha di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Parheheon Naposo Bulung. Kegiatan Parheheon Naposo Bulung dohot tema Elevate Our Relation nung ngamardalan dohot denggan. Minggu 10 September 22 naing di Patupama puncak ibadah penutupan Parheheon pinangido tusude Naposo Bulung ni HKBP Rawamangun asaro madohoti acara penutupane. Pesta Gotilon Tahun Kesehatian HKBP Rawamangun. HKBP Rawamangun naing patupa Pesta Gotilon Tahun Kesehatan tahun 2022 dohot tema HKBP diberkati Tuhan untuk menjadi berkat bagi seluruh jemaat. Laho memeriahkan Pesta Gotilon Tahun Kesehatiani, HKBP Rawamangun naing patupahon kegiatan songon natar surat di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Perayaan Pesta Gotilon patupahon madi hari Sabtu 15 Oktober 2022 mulai pukul 12 WIB Laos Disima Pasahatota Silua Sian Ganup Wik. Pendaftaran sidi khusus. Gereja membuka pendaftaran sidi khusus. Jala akka syarat dohot hatot tuan boi madi jaha di harotas titing manang web HKBP Rawamangun. Formulir boi madi buat di kantor sekretariat gerejata. Jala puka atama pangajarion akhir bulan September 2022. Sermon Parkepen Senin 12 September 2022 pukul 10 WIB maringanan di ruang Lukas di Patupado Sermon Parkepen. Pinangido tusude anggota Parkepen madohoti sermoni. Ruas Natabba. Minggu sadarion, tajalo do gabe ruas Natabba sahalak namar baju, Novia Kristina Boru Tabunan.
Ro Sian GKPI Jemaat Muara Bungo Resort Bukit Sion Sumatera bagian selatan. Alamat Jalan Tebet Timur Dalam 8G nomor 2 Tebet Jakarta Selatan. Wik Utan Kayu, Kayu Manis. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlu mobi di jolo ni tuhatta. Ruas namoding sada. Nadiari Senin 5 September 2022. Nunga jumolomoding sahalak dak danak Mikael Silitonga umur 10 tahun anak niamata situa timbul Silitonga tubuni inata Grace Boru Simatupang. Alamat Komplek Perumahan HI Kelapa Gading Jakarta Utara Wik Kelapa Gading. Tu udean hari Selasa 6 September 2022 di TPU Pondok Kelapa. 2. Nadiari Selasa 6 September 2022. Nunga jumolomoding sahalak ina Rumesta Boru Sibarani Sarumpait. Umur 26 tahun. Tinading di amata Dismon Victor Sitopul Nahinan. Alamat Jalan Pisangan Lamat Tolu nomor 2 RT 004 RW 06 Jakarta Timur. Wik Pisangan Gading Raya. Tu udean hari Kamis 8 September 2022 di TPU Menteng Pulo. Tolu nadiari Kamis 8 September 2022 nunga jumolomoding sahalak ama Batara Hendra Yutaka Sianturi SE umur 21 tahun. Hinabaluhon ni inata situa Dupik Nurseha Boru Simajutak SH. Alamat Jalan Taruna RT 2 RW 4 nomor 50 Pondok Bambu Jakarta Timur. Wik Duren Sawit. Tu udean hari Sabtu 10 September 2022 di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama nama ngaleho gogo dohot pangapulion di keluarga namar sitaononi. Pilihan dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing naum pinaradeni huriata. Di pasu-pasu de batama akka barita masa dohot ulaon akka sipatu pauta bahen sangap di kowarna. Songonima titing di huriata minggu sadarion. Mauliate. Tapasada marohata martang yang mahita. Dame di debatana semurung sian salhu naroha.
ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta dihamuak kadamang dainang hahaanggi nang pinaribo pe na di bagas joron itu hatta di manuguton dohot akadamang dainang na di bagasta secara live streaming hatan di bata di bagasan minggutta sadarion ima na tersurat di Evangelium Lukas biddu 15 mamukamay siya na esada sa tuayat na pasapuluhon ujahma tuhita saluhuna dugi di pasol hot torop akka si jalobeo dohot si pardosa dirina tuibana laho tumangihon hatana. Jadi marmungut-mungut ma akka parise dohot si boto surat ia hatana sida. Dicakkonoddo akka pardosa pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabe dia tahon ibana mau pamotu nasida. Ise hamu sahalak parbiru-biru 100 anggo tardepar sada siani naso tuminggalkon nasia pulusiai di ladang laho mangalului naso taridai paima jupangsa ia dung dapot sa di HP homa tua barana sian las nirohana. Jadi yung sahat ibana tujabuna di papunguma ale-alena dohot khobar hudulna idok matu nasida marlas niroha mahamu rap doho tahu ala jupang ahu biru-biruku nong magoi udok matu hamu sumatu sido gumodang las niroha di banua gijang mida si pardosa sahalak naulo pawa rohana asamida sia pulu sia partigor nasopola paubahor rohana sida. Adong maula ning parupuan namar hepeng 10 hupang. Anggomago sada siani naso pagalakon palito jala manapui bagasna mangaluli takas hupang namagoi paima jupangsa. Yadung jupangsa di papunguma akka ale-alena dohot hobbar hudulna madok marlas nirohama hamu rap dohotahu ala nong jupang ahu hupakku namagoi hudokma tohamu sumatu sido masalas niroha dijolo niakka suru-suruan ni debata mida sahalak si pardosa na paubahon rohana. Di sido sahana. Kurian itu hatta dihamuak kadamang dainang. Yaro tehe tabereng kadamang dainang istilah yin dan yang. Molo akadaposo sering doi pakai hurkurungi. Tak boto boy dijumpar atar sono gabarna baru naik ngate. Tak do naik. Iya. Jadi bolo taboer ngan no di Google ta arong isi yin dan yang. Jadi sahira filosofi ni Cina don. Sebola dagingna botar matana ya dagingna nabirong. Sebola nai birong matana iya dagingna botar. Atar sonon astuan nak kabanginang. Jojo dohita membuli manang salah sangka di tonga-tongan yakka ngelutta tu halak. Na si malolong na botaron daging na nabirong jojo do tarok pesonon.
Saya tabereng dodo parduru ni halak. Bolo juga tiba na. Saya tadok masongonon. Bolo idang mubabi satu namate. I namai. Apalagi bolo hiai bana masuk penjara. Manang molo narkoba ni bana. Manang molo parisak nautusa di bana. Molo parjuji bana. Manang bolo parmebu ibana. Ngase torus indoko kata. Ngase torus pinay ko ibana. Tang marna muba. Nung itadok emak. Bolo mate nama ho. Satu nama mate nang muba biho. Nitama. Siapa berengata? Apalagi halak madok na tabuan. Dibereng ma. Misal nama julu. Anak kon ni tetanggana. Manang todong na. Ida. Lai. Toy mak. Bolo tupe mati sada. Ang dope opak naik. Misal na 5 geleng na. Na tabuan madok kosong ni. Toy mak. Tak pola rugi hoi dah. Tak pola rugi lai. Lo mau pi. Lo mati. Ang dope opak naik. Inna. Kan? Ape naso ibadah makilala. Holso ni rohani naton. Amanang amaton. Bereng mak. Tumagod do lau sada daripada obat. Tumagod do lau ibadah daripada sudah sega inna. Ape hudok ko matuhitak kadamang dainang. Sajuka-juga ni halak. Si malolong na nabot taron. Di rohani. Adong do na yes. Sejahat-jahatnya orang, pasti dalam hati kecilnya, dia ada sisi kebaikan. Itu. Adong do pengortak ni tohana to dina laho, lahu muba. Di mana saya ada? Napa dua hon, birong si malolong na, botar daging na. Jadi boleh tadokon molo ringgasi bara berminggu, ringgasi bana pertanyaan, sahirana dia berengon, sahirana suci, terus berbaju nabotar, daknya berbaju nabirong. Rok nape nabotar, celana nape nabotar, sira suruh-suruh membana. Molo masuk tu surga don, anak di damang na don. Na ringgasa non. Makanya jok-jok do tanpa sadar orang tua membuli anak-anaknya. Bereng dek si kakai. Uburju syakko. Uringga si syakko. Boloho songoni namaho. Tanpa kita sadari. Nganak sebaliknya. Bereng kakak adek mi. Ujago syakko. Uringgas iboto mertangiang inna. Tapi bapak nape yang boto mertangiang misalnya. Manang molo ringga si mana, manang parhalado. Molo parhalado tu surga naman nonon. Molon ibana anak idabang nama. Boleh naton tu surga don. Hari-hari na holang gereja do. Ugodang 2 hari na gereja daripada jabuna inna. Sampai yang boto mangalopa misalnya. Tanang do songoni. Kosroha inna. Alay tabereng makamang hinang. Saburju-burju ni halak. Si malolong na nabirongon menandakan bahwa di dalam hati kecilnya pasti ada kejahatan. Aka mengenang. Molo tabereng doi mana burju siat dopak parduru na. Alai molo di bagasar rohana. Anong doi aka hajuk gaton. Beda. Kolak tuhor paboboda. Molo siya ni susunod do. Memang tangidok ko ni matu si de. Merhusi doi bana. Alai lancar. Itu. Smooth di mana? Smooth nyaman. Ali bang kata tajol mah misalnya. Manang mangarahi halak. Dang perbeda mucung. Tahu. Jadi damang dainang dang bohi ta memprediksi halakon jukat dang muba manang halakon burju molot tu surga mon. Ang nusongoni. Burju amat tai. Sudah madok ko na burju do inna. Moding mak. Mangedungi natai. Apa itu kinai rori pena. Naso binato jolma. Ibu dek danak na. Papa kau tinggalkan kami na aiseho. Ripena dawin na musik. Ang dosongon yak tamang nang. Mertabudi. Buni-buni.
Ape dia dupun dihalak songonima badiana. Nah, kamu kadamang dainang atas sosongonod do terbukta sadarion. Ketika Yesus mendekat, bahkan dipasolho dirina, tuak kasih jalobeo do tuak kapardosa. Dipasolho dirina. Mulai dokko dipasolho di bagasan bahasa Junanina, idokko ma enggijon tes, manang enggijo. Dakkolang jonok, dakkolang mendekat, tetapi menyesuaikan dirina. Menyesuaikan dirina. Beliau menyesuaikan dirina oleh bana madopor rohana tuna ilebungna. Ido istilah di pasolhot. Dan kenal suarto ate. Tak songonak ka hita sudah asal marpoto bestinna HP dan pakulingi misalnya. Bestikku dari inna HP madau. Tangga dongi kolak kata doi. Ate. Tangga rok songonak kamanginang. Alai ketika Yesus mendekatkan dirinya, menyesuaikan dirinya sapunguan imana pasolho dirinya tok kasih jalobeo dok pardosa. Yang menurut orang Yahudi itu tidak layak. Tang layaki, tang cocoki. Ulah honon di Yesus, HP lausi di ulah di bana. Bahar pakilala tak kamanginang. Bolo nabi nani halak suguni rohatta. Barang bino tu bidah. Ate. Mulai ulah geleng musuh goni roham, bah, unang mazangab bah, papas do langsung. Ate. Unang ma. Makanya orang-orang Batak mendokon holang telu do nomor halak Batak hitungan. Sada, dua, Roma geleng diba, 10 lama inna. Asa song nai pagajang suara nai. Kan? Odak kamanginang. Dang layak, dang cocok dialahi. Aihor mengajar tuhami. Untuk kami ternyata motivasi orang-orang Yahudi, orang-orang Farisi sangat berbeda dengan misi Yesus. Secara misiologi dalam melayani di tengah-tengah dunia ini sangat berbeda dengan orang-orang Yahudi yang katanya mengikut Yesus supaya mereka memperoleh sesuatu yang luar biasa. Supaya satu level. Songan dari ulah nak kena diba. Arisan ibu-ibu cantik konglomerat misalnya. Nah fokus tangarong isi. Arisan 10 juta ke atas, per 5 juta tangarong isi. Keluar hamuna. Ate. Ang isi. Arisan tas branded 100 juta ke atas, boleh tong adong may. Odak songoni marcapur do. Bahkan dok nakaning naso tinagam di rohana yang tidak satu level, tidak satu tingkat. Maka nak kamanginang dangarong di gereja on madokon hamuna akan abaga, akan agateng, akan amora, akan asasak. Bohina, akan glowing, akan marhilong, ijoloma. Hudul, dangarong dok kosong ni. Akan apese igungna, akan marsusuhi bohina, akan abirong ke dia ibu di mak. Dangarong ida. Malah sebaliknya, merlu batu pudi do halak hudul di gereja. Serana babir idokon madok tangiang. Dingok pertanyaan ini, perpudi mana roh? Nggak masuk be Roma winna. HP pas pastongan terima ne martangiang. Bah, dang dope itu dua halak nain na. Kan? Mulama dokot isina parjolo rotu garejon, parjolo mah. Hudul. Kecuali mana parkur. Ale mau parkur pe hamu, unando kok kamu hudulak ku don tangan kamu. Ikko sude papunguhon di bagasan dengan di roha. Dangolo na sida. Lalu mereka protes. Margurasa rohana sida. Dang lomorhana sida song-song. Dang jabernami. Akan kamangenang moloro akaros nuria. Apalan tinadam sawitmu. Moloro pe mana merminggu nafas. Natal Paskah. Molo pisal nama jolo pas roy marju gereja. Jupak ko. Unang pitor dokot, sonda roho. Nabaharu nang marpesta roho. Abisa na molo dalak batas soni dokan, bolo nang manguli geleng na manguli buruna pinomak mabigi titing 2 hali.
Namasa, nang roto di Purbadia, sotok marupa nong giring-giringon. Pitor itu hita. Merasa kita benar, merasa kita so suci, merasa kita lebih hebat, merasa kita segala-galanya, dan orang lain tidak perlu itu. Jangan dong, di gereja. Jangan dong. Makanya si pata agak egois do gereja HKBP-on. Pas odok kon egois, molo hudul silepat bunga perkur, molo lang ros biasa do, dang hai bereng kiri kanan na. Isina pudina, isina saping na, hudul songoni lah, marsi jong tujolo terus, songoni ro, songoni hudul, songoni mulak. Acugari magotas na nang bote mana isi lebung na. Ate, dotung na marang CCTV. Bedo dah. Tak kesapa, ay buru ahawi dah, margaho lai, dah karong ibereng songoni. Apalagi misal songon na ibereng dang angur, songon na bau may na amat tahun yang ton. Pitori pasisi dah butini. Kapar rohon yak kabanginang. Apalagi songon pada hudulan na, ang napewang kuna kosong turin na do. Tidak merasa berbagi rasa. Sisa ada tujuan, sisa ada misi di tengah-tengah ni huriata HKBP boleh minggu hita. Alia takut Yesus do pangatusionnya kajau di do Parisi. Yesus menangkap sinyal, tanda apa yang mereka mau katakan kepada Yesus dengan alasan ingin majeheho jibana. Ya. Kalau istilah bahasa Batak, neng palakon nasida di Yesus. Jakka nama saya. Alai boto Yesus doi. Di batu doho di mana do misi na tujuan na roto pertibion. Marhite upama. Marhite ilustrasi. Marhite kiasan. Supaya gampang dimengerti orang. Una tadokon melon sira. Jamita sekolah minggu, nak pola perlu saya lihat kamangin nak perlu doh hitam marupama, merkiasan. Aset tu sih. Di mana sada kiasan na luar biasa kamanginang asa boy dia tu sinasida. Asa boy di bereng nasida, akka haurangan nasida. Jadi si pata cara beretika pemadok sidahon nak kamanginang, tak pola ekositulut mata ni horbo. Bodoh halus, ali manusu tu hati-hati. Itu dah. Unatong narako inna. Ilai pakai hope mana ngatong dorwaho. Nak soni halus atong doko kamu nang. Baga donyakko. Ali kurang suman. Atar soni to. Boleh ta alak bata dak soni alak bata amang. Alak Jawa da songoni, alak Sunda da songoni, gali-gali indah ngarong ida. Kita semua udah orang-orang intelek. Kapar sekolah hita kamanginang. Bahkan saya yakin Bapak Ibu yang ada di sini pasti rata-rata udah orang pendidikan minimal strata 1. Manang sebagian adong SMA. Artinya pola pikir sudah ada. Ngarong cara talah medok sidohonotta. Dung didoko Yesus upamai pitor hohom mana sida. Perumpamaan pertama inna Yesus imataringot tu biru-biru. Dohot hupang namagu. Hawak kamanginang na perjolo sahali nang dohonon Yesus tu hita. Buasa boy marhita turpuk taon nakaning. Dapot sa hamubaw ni roha. Dapot sa las ni roha. Na perjolo ala radedo Yesus mangalului halak. Ima tujuan ni Yesus roto portibio. Mangalului halak mencari. Bahkan terus. Soalnya dokter diparagin data. Robah makanaloja jalan asorat. Asa, kupasonak kamu. Marlah kepadaku yang letih lesu dan berbeban berat. Itu terpukton. Mangalului. Jadi kamanginang dak cukup holak pardita. Lahu mangalului karuas namago. Dak cukup holak situa hitape. Makanya dokok kita adalah hamba Tuhan. Naposo ni debata. Nang peso martohonan. Ang pena jolo tahun ni HKBP tahun lupau buas sedanari ate temana ya buas sedanari tugas tadoi dia raut Tuhan Yesus kita ibadah ulo mangalulu hita jadi unang atong alamat ta misal nama jolo nak kaya berminggu ina tedang ulo berminggu ham ate dungi tangyak ko namatay ido kan tangyak ko namatay do denggan anak ko butang yak kodok denggan. Itu lapatan na berminggu. Aw nang berminggu ho
saya waktu marede, malah si bayi lebung bintang musik. Tuh kan? Ali yang udah sebalik nama ta, marak kalau si patah. Olo udah minggu-minggu ne pandai. Ali tur baju kuda, do sepatu kuin nak. Nung itu sepatu nak, nggak malas sama minggu. Kalau nggak bertunggu, do boleh mulak ke bahasa gereja na musik. Tahu? Yesus mampu mencari kita. Songop biru-biru nama goi, molarong siap pulusia. Nasomago, serenai, nalau madibil. Unang songon hatak pusinak kaning, madokon lo mana serenai mau, opak nai daong, dangan songoni. Malah yang benar ini tidak menjadi masalah. Akan atikosi, rotu portibion, tuhala pardosa do. Ay bolo na burjui bana, dak pola besi beta-beta ni. Bolo nga disiplin di mana, ngadenggan, dak pola si beta-beta be. Akka parmala sodo. Ate, si beta-beta. Akka namala sodo si tugu-tuguon. Dah. Tak pola be, bola kanang soma limana di hangoluhon na marhuriaon, tak pola be. Ngay botoy jomni, ngay botoy tikini. Manang lamas di pargurua pe bana, manang di gereja pe bana ngay boto. Ale si patah halak na parmalas do. Kita arahkan dia, kita ajak ibana. Songo Google Maps, ya doh mau pakai Google Maps kan maka menginangkan. Lama kamu misalnya manang tu dia tu Bogor nasi tadahamu, ada adong alamat na. Dungi bak kamu malak manon, ya rahom mahita, ya rahon, daksanon hirada padahu, madibil hita. Ale saya madibil tong ya rahok kita, madibil tok kita, tong ya rahok kita, buah mahita asasa tu sih. Tong ni do halak, tong ni do bata. Terus kita diajak, terus kita diarahkan. Asalas rohata, asa sonak kita, asa boy kita, berulang-ulang kali kita salah, berulang-ulang kali kita madibil sedalanna. Dungi ilulu Yesus ma, ido narikot, ate, ido narikot, ido nadenggan, di tengah-tengah ni, misi ni Yesus, yar tabereng gabar Yesus mabayan biru-biru di abarana, dungi menutukot, sawingok do najolo tikidak dana kau di abarana bapakku dau di pundaknya, saya di Lasroha, ate. Iba pe songoni matu geleng niba. Lomorohana. Ate. Pikir-pikir ahar masuk ni bapak kon. Isok-sok na. Berarti 1 minggu dah utong sawat isa ni mana itu tong. Walung belga itu masuk na tong. Baik dah. Memang utibo sawat tong. Tangi ibana situ au padi tayo masuk na tong. Itu. Itu lah patanda. Baik dah. Makana tadokon anak kokido asa ngapot dia. Baik do. Jadi molo sota pimpin ibana sia anak bag jadi apa dia? Tangi, ali unang tadok koratong, ada kinata amang, dia seru songoni, siarong do, piga leng di jolma, siarong do manibil sadain, unang tatayak menatongi, ate, lomor hamu songoni akamanginang, nang berdanak, unang atong, biasa masongoni, si jaga-jaga barong do sada, unang dak sudah mangaratuin na, arong do songoni nang tege mana, holang anak kon nai si sadai, si mata wayangnya anak kon na. Tang boy bergerak tu dia. Neng lau pe mana tu sekolah tu Eropa mang tu dia. Una pula do na jono koma. May biari mana manang dia gelekon. Amang enang ingot. Ipodo pe bodi jol mamate. Ate. Paido dah. Alai tanya kon do denggan anak komi. Dilului de bata ibana. Napa dua hon. Rade do ibana majakok kita kamang enang. Ketika biru-biru ini ya ketika biru-biruan nung ngajupang na manang songon ina lamang luli hupang nai nung ngajupang na radedo iba na majakok kita ijakod do hita ka manginang da ijakod do hita ay bodo sudah sahala ina manang anak buru manang ina jo bolo bago kurung na sada ate mago pas modum lului ngamar kay baya iba nang alengkap apa tinggal mehukur ide senayo dang olo sudah mergereja. Itu. Misal nama jolo manang kerabuna, manang misal nama jolo laos pas maridi, ate, apalah masuk macicin no tu gok ni pembangan nyari, dang lah per minggu be, iko bongkarom mai, ate. Mulai palaku 1 juta tu molaan, tang pola dia,
Acugari mako hepeng mu 50.000, sudah do keleng mu besommu. Iyo, ide pekki. Oma. Ale do konak inson radedo imana. Majakok kita. Dia mau sama seperti seorang gembala yang mencari yang hilang, bahkan seorang ibu yang mencari upak kepengna. Rade imana majakok kita. Persoalan nak kamanginang, ulu do si patah halak bertobat, aliran rada kita majakko ni bana. Orang do songoni bertobat sama anak koton, ma aku udah berubah, ma adang adongi. Tangang binoto boto rope, inna. Dagi jakkon, taruh padu iba kamanginang. Najolo imur ke mak niba ma iba, mulai masa balian, tang lopay dahan. Tangi sude ma dia bupe sursar. Tangi ala biar ni roha bertemu ni meiba. Toto gipukul na roha tangi bertemu ni meiba. Toy mani ta toma male lawi betu rabarabai bertemu ni. Ilulu itu nyan. Jupang do. Aja 10 borong ginat tong. Sude sahuta najolo songoni do. Atar jadi bolo nggak sadar roha las mertabu ni bebe lebung ni kuburan ilebung ni ahana silang naidang mabiri bape enak. Bolo nggak sadar roha kupikir soni marah halan asresenote neng bunuh diri sadar roha pikiran lang agulep. Ilebung ni kuburan ni isi langi do iba mertabu ni tang pinikiran ni. Ba bolo mate na roha nama. Soy sahuta mangalului. Dapok maiba ngarok iton. Ngang bedambe tang tikos bion. Apa ibu tamu do kirim do rohani betong nggak mulai mageleki omat. Apa daun mulai jabu iba besi iba. Bebe ni asuon omat son ala ni obai asuon gabe ritik kau iba kena ipu kuli iba. Sudah jatuh tertimpa tangga lagi. Ido bah naroa bah cuma aku mai berak nang mertabu ni tu bolotong do ipu kuli iba naroa kan. Tangi jakon ngajupang ya. Tangi jakon persoalan na jojo dojol masih songonya kamanginang. Sudah dia datang, sudah orang yang merasa bersalah, orang yang terpinggirkan, orang yang merasa kecil di hadapan Tuhan. Dia datang ke gereja, maaf. Lalu kadang-kadang kita yang merasa rohani, seolah-olah picing mata tema merengi. Tak ya. Tanpa kita sadari, masa di tengah-tengah ni hurion. Itu, tanpa kita sadari. Learo atama mereng ibana. Marua roa matau tu son. Nitaro. Dia sudah benar-benar datang. Ngaro ibana. Maka anak kamanginang. Terbuka do gereja ni huriat taha KBP Rangun 24 jam alang do sekuritita. Isi nang martangi jam 3 pesila karotuson. Asam orang manakwat tong boleh tong si pare somma. Ale bolo nang martangi yang do hamu jam 3 pe hamu rotuson. Bolo memang ikor-rekok dari rohamu nai. Silahkan, welcome. Ale gudang do halak songoni. Kardo sahodido roham. Nggak merasa ibana. Ale ulu mahitarang majakko. Persoalan na di sido. Makanan na julu, adong do hita. O na RPP, sa gereja. Marulu pulur tordita, molang na mula ruas niuriat ta kan. Saya mula, kau nalau jalan ini tedud do. Tangi, ale gabi hata siata amai. Gabi konsumsi publik mai. Ai sedi anak kondisi boleh Jakarta dak pola buai. Ai somar stedat akajol ma la 100 meter pijabuna. Dak boleh tada. Ale boleh huta cek kecamatan ma boto ido. Ido. Ale sonari au nang pola mang paborat tudo kuhumani paborat turi sasa gerejai. Iba mai konsistori. Lah eta titik ko peso manang geleng ni se. Palik-palik tetangga dekat nama boto salah 2 halak. Dangi boto ruason mulai kota. Las dorhatta secara teologiana amula kibana. Isambut do ibana. Roh di mana? Songo danak namagoi. Beh. Ya dijabu namaku. Lagurang do kay sipanganon. Hape marsiguluk mau do pinahanon laho mangan langon. Ina danak namagoi. Anak pun namagoi. Atong mula mau tujuan bapakku. Lama tujuh bapakku. Iba bapakku damora do gudang si pangano gudang kajol mai bani mana. Belasau alat kakakku berubah dia. Bermetamorfosis ibana, merubah dirinya dengan baik ketika kata hatinya berbicara. Jadi jolma molo pinaingot molo sobak kuling do perohana tang labubei.
Iko makuling dorohana, aliko pinajujut, madok si dohono. Lawi mana? Bapak salah mau disi bapak. Kolak sendadawi bereng bapak na. Tapi tormariknya di bapak na makka oli mana? Luar biasa. Kurang ajol madoa mang. Ini. Saya terus dia orang ajol. Soalnya dosa ada akamangin ilustrasi, adong salah ama, danak. Nga tungtakang rohana. Ngehe bisarta di bapak na siya namorahan, gabi tinggal holang namar kos-kos na mahalay. Tinggal rumah kecil na mahalay di huta-huta. Siya nabelga na jabu nabelga gudak kakaho mana. Ipajuali laho boy asa geleng nok kasea. Hape paso sa geleng no sudina. Pitor say pa sudah ma. Batas kesabaran na. Malo lama ho. Usir mahoin na. Lama ibana. Diusir membana. Aliling-liling 10 tahun na 10 tahun 15 tahun mangarato mana. Ikirim mana masurat to makna. Inong neng mula kau. Molo toho doho majak ko na winong. Molo boy jomur masada hadu nabot tari. Molo sandada wan mar mobil si buel au beri sa dulu ki ijomur hoan non hadu nabot tari berarti huboto ma nong ijak kokoda gua benak kok musik. Ima isini surat non. Sabulan nai romai mana? Iberi mana sendadau? Oh pak ijo moro mak non hadu nabotar. Beh, jangan dong beh. On namon hape endang. Hape dokun surat nai. Oino ngamanguliau. Rap doh paromemu popum doh hubuanin neman. Iberi mana adang tikos bion nora. Jangan dong betul mak. Ba bolu si jalo ba mulak narohana kasih ada rohana. Romai mana sendadau? Ai kapa jomuran bolo jomuran ni nyalak batak kad dijulu do. Dijulu jabu na ima gijang ni rohani batakon. Asa bereng sudi na rohana. Lagi saping na. Bolu boy pagar-pagari no lucu dope i mobil na BMW bani mal jomurna. Ibereng ma dangaro. Romai mana jonok. Idapot to na inong na. Ihawol. Ali tong manginong rohana. Usuk ko majutehen na rohana. Inong. Ay hupangi do di surat tisa da dua nabot tarbase bakko pak nabot tarino. Aro masukmu. Nasi jakok ko biau, ahame dok koridong na. Boleh panggil hosa ada pengampunan siya na, hasan dosa. Boleh bano opat lobi siya na pinangidumi huleo. Jadi holang borhat to sejabon, sasi tonang hulet tuho pengampunan. Jadi songoni magudang niak kaholong ni rohak tuho. Ime dokun mana? Perhial mainong no, mulai hati menong, omma popumi, omma parumemi, kan ini holak batak. Udang robei, dangkel lek kubei na. Mulai mana mendibil. Tapi orang buat pepuna opuk, amang pepukon. Tapi mama nurut mahamuin atau rinda kan? Atau rido, selesai do kan? Tapi mama badak nih, atau rido tolak batak. Lama tahun, jageleng not tuh tak, pengalia tuh tanon, paju pang dongan nada liling, nada langi. Beta mak minum mahita om matuson ina, iya aja mana? Ah mendok di mana? Dok di mana mak? Saya bukan yang dulu lagi. Hidung uluni jolma. Manusia itu karena punya akal dan hati harus bisa bermetamorfosis. Alani jolma pe ikon hita pe sudah hita ikon olo pa bawa rohatta. Ido. Iko kolo de hita bawa rohatta. Iko dolo de hita pasol hoton dirita tuiban. Odok kamangenang. Seharusnya agama itu semakin lama kita mengikutinya, kita harus mampu bermetamorfosis, harus mampu berubah dan semakin indah dalam segala perbuatan kita. Odo terpukto makana jupang las di roha. Bolong dope halak mar minggu, HP jupang ni mana holang di ngulunan holang ngutungut, ringga si mana mar minggu, ale holang ngutungut dan jupang ni mana las di roha, berarti holang pikiran dope pakai mana lah memuji Tuhan ini, dak todina, dang hati-hatena. Tapi ketika kita memakai hati dan pikiran kita datang beribadah. Kita mak biru-biru nama goi. Jupang di Yesus, di badi abarana, ngapar sidohot kita. Tolhok maita tibana. Lasma rohatta. Sikap kepedulian, sikap berbagi rasa harus kita mulai sejak dini dari diri kita sendiri untuk banyak orang. Amin. Pertanyaan. Ali Jehovah di Batama nami maulate marohanami di ho Tuhan. Pasu-pasu mahatam nong pengotok kami. Asa gabi siseammu
naulu dia roko tu nadingkan. Solhot doho tu kami marhite ha porsion nami. Dalam marhite pangajariomu nang takas ikon habubau ni roha ipangi doho siak kami. Dang alani gajang ni umur hatuaon. Alai molo tumpe umur dot hatuaon ro sosod di ngulu nami. Ikon lam dumenggam ma. Ikon lam takas ma. Pangulaw nami, haburjon nami, pangulion nami, pajakonon nami, Tuho ali Tuhan. Ale Jehovah di batama nami. Songo biru-birui mahami, yuk-jutan di ngulu nami on. Marminggu nanyak kami, ale dangulu kami masih sehat dosa nyak kadongan nami. Marminggu nanyak kami, martanging donyak kami alay sa solho dope solo dope hosom teal elak late di ngulu nami. Marminggu donyak kami alay dangulu kami pajonokon diri nami tu halak. Hape dang i tujuan murotu portibion asa patari daw kolong mido dang mariber marga hom luat hutak. Kami pe Tuhan, ikut patari daun nami di ngulu nami. Saleleng di ngulu nami, songot sar tanggung jawab di kami Tuhan, pasat to, songot hapataran ni hatam di ngulu nami. Imah papatar kami to kadongan nami jolma. Boy kami berbagi rasa, berbagi tanggung jawab. Asa sude halak, boy rap parsidohot. Tuharuan nong pinarademi diganup halak. Na olo solhot bau-bau rohana. Jala saya totong manggoraho dia katangiang nangguluna. Ali Jehovah di bata amanami. Tangkukon nami doa karwas ni uriam na tongon di bagasan kedukaan. Parlaon yak kaya nakon. Ripe na toras. Apuli mana sida Tuhan asa tarapul na sida Tuhan. Diak kana masai. Asa totong Tuhan na sida boy majakon majalo kana masai di bagasa serep ni roha. Jalan tikina boy na sida marlas ni roha manoruson nak kaulon na sida. Itong-atongan di portibi ng pinasa mi na sida. Rasmi Tuhan na di bagasa parsahiton. Martin Tabunan, Nyonya Pardede, Kartina Bursitohang, Torang Marpaong, Jauti Siagian, Rosmawati Bursinaga, Rebecca Hutajulu, Ruth Hutajulu, Rahel Hutajulu, Agon Sitorus, Budiman Sihite, Arnold Pribadi Baribbing, LP Bursianipar, Roy Gunawan, Juliana Burutapea, Elizabeth Ria Gunawan, Rebecca Hutajulu, Ruth Hutajulu, Rahel Hutajulu, natongon dia ke rumah sakit narong di Jakarta, dirawat na sida. Asabuy malum hipas. Oh matotong Tuhan na pamalu pemerintah kau ba datangan para medis nang dokter nang tangyang na kanaporsea saluh na tuho. Asabuy tong na sida Tuhan makilala malumon. Nang karos nuriam na perawatan di bagas pemulia di bagas na. Totong matuhan lianomu hamalumon nang peso hogoreha mi gadum bersada-sada. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pasatay matuho saluna huriamon HKBP Rawamangun di salupang gulmito ni Pakubasion. Akapadita situa akarwas ni huriam na mga rohan ng pikiran na pahibakon para raton baritam na ulion. O matotong Tuhan na mga lugugo jala semangat. Tuaka hami. Tuaka na ulo mangulaw-ulaw dito katongan ni huriam. Asa totong Tuhan akaparhala do ni huriam na partohonan do na partohon pe. Uy mangula doh denggad di bagasakko. Nang negara nami totong Tuhan pasat tami. Leoma habisuhon tu presiden nami. Nantok kajajaran na lahom manot tuhon nakada denggad di tong-tongan ni negara nami on. Tarlumubi diakak parugamoon. Nasa totong marukil hami halak Kristen. Ay na porsyado hami Tuhan. Padongan yon numar hitotod dimi Tuhan. Uy maju panglas ni roha.
ai hami ma huria gereja di hajong-jongan nami. Dang bangunan alai sifat pangalaho nami di tonga-tonga ningulu nami. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pasat tami ngulu nami Tuhan angka ngulu nakon nami nakasi solhot ale-ale nami. Todong nami namar holong ni roha Tuhami dot nahwa holongi hami. O matatong Tuhan namad dongane na sida mamasu-masu na sida songo padongane on mudi ngulu nami ganung bersada-sada. Berarti anakmu Yesus Kristus Tuhan na. Amin. Hudir Tuhan tadi hamok kadamang dainang haanggi pinaribot. Mari demahita ut papungu piliata na di bagas coro tapasama 70 na live streaming dope di akabagasta buema ta transfer tuhriata. Mari demahita. Victoria,
Tatangyak koma peliata tuarupan di debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang horo haroroan di salut silehon-lehon na dinggan dohok na sa uli basa nama uli utus. Upasat hai masya na nilahon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo magabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti asa para siya kami pilenon. Patimbulhon harajon mo ditong atongan ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti titodim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom bitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajomu. Say saut malomoni roham di Banua tongosongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say samadusanami sama panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Balua mahami sian pangaku. Mulak bahamu di bangsa damai. Jalohamu mapasu-pasu sa Tuhan debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaor homma damena tutordim. Urian itu hatta di hamak kadamang dainang haangi pinaribot parminggota di pukulonom nungasun ami pardita na marjamita liturgis partiting papungupelean pajakon akka tamu pemusik song leader dot multimedia madot tuita. Selamat hari Minggu madita salhuna. Shalom horas.